Эҕэрдэ Айран канал сурутааччылара, саха төрүт көрүҥүн сэҥээрэн көрөөччүлэр Айран устар бөлөҕө Өрөгөй спорт комплексыгар Дыгын сүүмэрдиир бастакы күрэҕин кэпсии сырдата кэллибит. Онон бастыҥ боотурдарбыт илин-кэлин түсүүлэрин, күөн көрсүүлэрин биһи каналбытын кытта бииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Борис Дюшков, Борис Троев. Икки Бористар разминкаларын көрөбүт. Бористар бээһээҥҥиттэн сэргэстэһэ дьаллар. Мас тардыһыытыгар икки помоһунан тэҥинэн таххаллар. Разминкалары тэбис тэҥҥэ дьаллар диэгит. Ха Борис, бээһээ күн кэннэ хайдаххыный? Олох этэ илик эбит аа. Та эчэйин арый даҕаны туох бөҕөтө аллаҕа бириэмэ бөҕө аллаҕа дьыбыт да. Ким? Алексей Владислав Брас бар. Аха. Киниэхэ эмтэнэ дьон. Шөбайда хаята. Инарий доланыр. Тэбэт. Восстановление түгэн баран. Онно кэтэҥҥэр уоллата билин сүүрүү хапсаҕай. Хаама главное чөйдүк уһуктан биэриэх. Эдэрдэр. Уолаттар. Аргыйа кэлэн уста турар да. Уолаттар көрөхтөһө бары сэргэстээх дьаллар. Айыстаан Кориса, Артем Дьяконов, Алексей Соколов, Роберт Тарабукин. Артем, картык кэпсэтиэххэ. Размикална олорор кэмҥэр бэһээ бүгүн күрэх кэннэ хайдаҕый? Оккор 18 очколоннун дии. 18 очколоннум. Моспор 30 буолбутум. Тутуммар иккис, ыстаныыбар алтыс буолбутум. Маскаттан арый сорох дьон элбэҕи күүттэҕэ дьэ, Дыгын кэнниттэн да. Оннотон маска төһө сүрүн болҕомто уурулларый эбэтэр барытын тэҥҥэ таһааран иһэн? Дьарыкта да. Аха. Ато барытын тэҥҥэ дьарыктыыбын. Үчүгэй бултум диэн аабытым өссө дьарык тиийбэт. Ата билиин өссө даҕаны үс отбор баар буллаа. Билиин аргый манна ортотугар сылдьан киирсэн истэххинэ эн стабильно курдук бу дии. Билиин даҕаны наһаа ыраах да биллибэтэх буо. Холобура биирдиилиин да таптаппатах дьонно биэһин сэттэлии очко диэн ити олох элбэҕи этэр бу дии. Хаһыс буолбутун этэллэр. Таһын уон аҕыстаахтар үс түөрт киһи баар быһылаата протоколу көрдөххө. Сүүрүүгэ хаһыс забегка бааргын? Көрдүм да хэрэби. Предпоследний. Олох почти барытын билэн баан барар кэбит. Ата инне холобур бүтэһик барарга hem bir долгутуулаах даҕаны эмиэ да үөрүүлээх буллаа дии. Атын расчеттаан күүрэргэ. Оннук ба. Хас ким-ким буолан барар болдут? Мин Уваров Антон, мен баарбын. Шелгонов бар. Ким эрэ баар да. Да-да. Забег сильнейший хайбыта. Антон Уваров даҕаны Владимир Шологонов даҕаны быһый атахтаахтар. Дьэ да, чөй забег гырабы. Тэбэт, кытаат. Бу били сүүрүүгэ көрдөрүөхтээх. Эдэрдэргэ республика чемпионатын кыайбыта. Сахалыы многоборьеҕа. Онон дьэ билигин Марсен сүүрүүтүн эмиэ көрүөхпүт. Егор Лукин, Боотур спортивный клуб. Александр Пшенников, Борис Троев. Аленка, турук хайдай? Күрэхтэһии тыынын күүскэ ахтыбытым буолаа, маннык элбэх киһи кыттыылаан. Аттан бэһэ ахтаммын кэлбитим. Уонна хайдах эрэ кэмсинээри гынна. Арыы хайыыр да. Ото оҕунан тыгын һин таваталаатым битта киссерияр. А, дати хаҥа охпор үчүгүйдүк үөрэнэ иликпин. Та хаҥа оҕун дэ. Ити хаҥа оҕум аа. Анарааҥҥым бурятскай буолан туох көҥүллэммэт манна. Устаммат ол иһин хаҥа оҥорбутум. Дэ үөрэнэ сылдьаҕын. Сүүрдүк хайыы. Ата били хэрэбиэт түмүгүн көрдүн дуо? Сүүрүүгэ кимнээҕи татахал? Сүүрүүгэ бастакы забегынан сүүрүм. А, раз баран. Дьэ, били отто туох бааргынан олох тоҕута түһүнэмиһээн ба. Оннук. Дьэ, онон сахалыы многоборье сүгүрүйээччилэрэ Леонид Филиппов төннөн кэллэ. Олох официально. Ааспыкка команда чиэһин көмүскээбит булла, билигин бэйэтин аатын уолун көмүскүөһүдэр диэн буолар. Дьакытаат. Нүөмэр ылыытыгар спортсменнар ыла-ыла тута оруттаран иһэллэр. Владимир Шологонов ылла нүөмэр. Вова хаһыйда личнэйин? Сүүрүүгэ. Аа, төссүскэ. Бэһин үстэ. Бэһин үстээх. Билигин Артем Дьяконов им буолан тэҥҥэ бараллар. Владимир Шологонов. Хотокоһуна. Дәрі старт барырына Руслан Слепцов Мэхалас Чуртутаа Государственный институт сүүрүүнү баалаан көөлөөн барда кэнниттэн Леонид Филиппов тилэх баттайар үскэ Владислав Кузьмин төрдүскэ Николай Тикиянов Бастакы эргиири түмүктүүр туорайга киирээҥҥэ эрэллээхтик Руслан Слепцов бастакы иһэр, иккискэ Леонид Филиппов түмүктүүр иккис эргииргэ бардылар. Руслан Слепцов бэргэн оонньууларын быйылгы түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Бастакы иһэр иккискэ Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа 2 сүүрбэ сыллаах Хорогойдоох Леонид Филиппов. Бастакы забег түмүктэнэн эрэр. Бастакы забегы эрэллээхтик Руслан Слепцов Чурапчытааҕы государственный институт кыайан кэллэ. Иккискэ Леонид Филиппов, үһүскэ Владислав Кузьмин уонна төрдүскэ түмүктээн иһэр Николай Тикиянов. Дьара старт бэрилиннэ. Алексей Ефимов, Мирослав Егоров, Айастан Колесов, Виктор Степанов. Сүүрүүнү баалаан көһөлөөн баран иһэр хоту хоһууна Айастан Колесов. Кинини кытта тэҥҥэ кэнниттэн тилэх бата иһэр Алексей Ефимов. Уонна үһүс төрдүс миэстэни Мирослав Егоровы кытта Виктор Степанов үллэстэн иһэллэр. Бастакы эргиири түмүктээһиҥҥэ Айастан Колесов инники, ол гынан Алексей Ефимов кинини ситэн ааһан бастакы миэстэ атаххан кэлэр. Алексей Ефимов Мома Боотура бастакы атаххан кэлэр уонна нөҥүө устаҕа киирээһиҥҥэ сырдыгын улаатыннаран биэрэр эрэллээхтик атахтарын уурталаан иннигэр күөҥҥэ баран иһэр. Бары бириэмэ үлэлииллэр. Алексей Ефимов хас ойдоон аайы сырдыгын улаатыннаран иһэр уонна иккис забег кыайыылааҕынан таххар Алексей Ефимов Муома. Иккискэ Айастан Колесов Эбээн Бытантай Боотур спортивнай клуб киирдэ. Үһүскэ Виктор Степанов Ньурба. Төрдүскэ Мирослав Егоров Алмаастаах Мирнэй. Дара старт бэрилиннэ. Икки эргииргэ сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Хоту хоһууна орто холумааттааҕа Алексей Сазонов. Иккискэ Яков Дмитриев, үһүскэ Борис Иванов, төрдүскэ Алексей Протодьяконов түмүктээн иһэр. Бастакы эргиири түмүктүүр туорайга киирээһиҥҥэ Алексей Сазонов эрэллээхтик бастакы иһэр. Иккискэ Яков Дмитриев, үһүскэ Борис Иванов уолаттар сыстыһан биэрэллэр. Ким кыайан кэлэрэ биллибэт. Үһүс забег. Алексей Сазонов инники Яков Дмитриев күүскэ ыган киирэн эрэр. Борис Иванов кинилэртэн хаалбат. Дэ манна нөҥүө устаҕа ким инники тахан кэлбитин көрүөхпүт. Алексей Сазоновка Яков Дмитриев күүскэ ыган кииртэлиир. Уонна финиш көрнөтүөр таххааһыҥҥа Алексей Сазонов инники Яков Дмитриев кинини эккирэтэр. Финиш! Алексей Сазонов бастакы, Яков Дмитриев иккис, Борис Иванов үһүс, төрдүскэ түмүктээтэ Алексей Протодьяконов. Гынонньуутугар сүүрүү көрүҥэр муҥутуур кыайыылааҕынан тахха Тимофей Большаков. Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда, быһый атахтаах Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Михаил Руфов, иккискэ Тимофей Большаков, үһүскэ Дмитрий Шестаков. Дьэ уолаттар тэтимнэрэ олус түргэн, хас биирдии сөкүүндэ дэһээтэ иһин киирсии буола турар. Михаил Руфа бастакы эргиири түмүктээһиҥҥэ эрэллээхтик инники Тимофей Большаков кинини эккирэтэр, кинилэртэн ыраах хаалбакка Дмитрий Шестаков үһүс кэһэр. Михаил Руфов сырдыгын улаатыннаран биэрэр, кинилэр икки ардыларыгар 4-5 уста сырдыктаахтар. Михаил Руфов үлэлиир, кинини Тимофей Большаков күүскэ кырдар. Тимофей Большаков иккискэр уонна төрдүс забегка Илана таххар Михаил Руфов иккискэ Тимофей Большаков, үскэ Дмитрий Шестаков, төрдүскэ түмүктүүр Петр Колосов. Онно атын забег кыайыылаахтарын кытта бириэмэҕэ үлэлиигин. Бэһис забеги баһылаан көһөлөөн барар Аҥсели хочотуттан Кирилл Романов. Кини кэнниттэн Борис Дюшков эккирэтэр уонна Андрей Семенов, Айсен Батуев чуут кэннилэриэ хааллылар. Кирилл Романов инники күөҥҥэ Борис Дюшков иккискэ. Кирилл Романов билигин республика үтүөлээх тренера Баһылай Оленов халалтатынан эрчиллэр. Уонна ону бигэргэтэн бу забегка эрэллээхтик кыайан иһэр. Иккис эргииргэ бардылар. Борис Дышков кэнниттэн күүскэ манаан кэтээн баран иһэр. Ол гынан баран Кирилл Романов иннин биэрбэт. Илиитинэн үлэлиир. Борис Дышков чугаатта. Борис Дышков! Инники көҥҥэ таххарыгар бэрт кыра хаалла. Сүүрүү түмүктэнэрэ отучча метр хаалла. Борис Дышков күүскэ үлэлиир. Кирилл Романов биэрбэт. Иннин биэрбэт. Забег кыайыылааҕынан таххар Кирилл Романов иккискэ Борис Дюшков, үһүскэ Андрей Семенов түмүктүүр уонна төрдүскэ Айсен Ботуев. Алтыс забег буолан эрэр Роберт Торобукин, Айгылан Слепцов, Эльдар Мандаров, Борис Троев. Дэрэ старт бэрилиннэ. Эльдар Мандаров сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Кинини атах оонньуутун спордун маастара Борис Троев эккирэтэр. Үскэ Роберт Тарабыгин, төрдүскэ Айгылан Слепцов. Уолаттар тэтимнэрэ түргэн. Бастакы эргиири түмүктүүр туорайга таккааһыҥҥа эрэллээхтик Эльдар Мандаров хотугу многоборье Саха спордун маастара бастаан иһэр. Иккискэ Борис Троев. Үһүскэ Роберт Таравукин, Дэрада Эльдар Мандаров хосойдоҕун аайы утарылааччылартан тэйэн биэрэр. Эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ иһэр. Нөҥүө устаҕа киириигэ эрэллээхтик бастаан иһэр Эльдар Мандаров. Хотугу многоборье Саха сирин спордун маастара сүүрүүтэ олох куһаҕана суох. 2005 сыллаах уол хайдах сүүрэрин көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор. 19 саастаах Эльдар Мандаров Үөһээ Бүлүү бу забег кыайыылааҕа. Кини кэнниттэн түмүктүүр Борис Троев Чурапчы, үһүскэ түмүктүүр Роберт Тарабукин Чурапчы уонна төрдүскэ Өймөкөөн Өрүөлэ Дьокуускай дьоһуннааҕа Айгылаан Слепцов түмүктээтэ. Алтыс забег кыайыылааҕынан Эльдар Мандаров таҕыста. Валентин Афанасьев, Вячеслав Дьяконов, Дмитрий Петров, Долун Жирков сүүрүүлэрин саҕалаатылар. Стартка тураллар. Старт бэрилиннэ. Сүүрүүнү баалаан көөлөөн барда. Атах оонньуутугар спорт маастара Валентин Афанасьев республика түһүлгэтин сахалыы многоборьеҕа эдэрдэргэ быйылгы түһүлгэ үһүс миэстэлээҕэ иккискэ Дыгын оонньуутун 23 сыллаах түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа Вячеслав Дьяконов, үһүскэ Дмитрий Петров, төрдүскэ Долун Жирков, бастакы эргиири түмүктээһиҥҥэ эрэллээхтик инники көҥҥөһөр Валентин Афанасьев. Валентин Афанасьевка Вячеслав Дьяконов күүскэ ыган чугаһатар. Вячеслав Дьяконов билигин республика үтүөлээх тренера Василий Оленов халалтатынан эрчиллэр. Онтон Валентин Афанасьев Уйбаан Белорусскай халалтатынан эрчиллэр. Валентин Афанасьев бу забегка эрэллээхтик инники иһэр. Сэттис забегпыт түмүктэнэн эрэр. Инники көҥҥэ Валентин Афанасьев. Иккискэ түмүктүүр Вячеслав Дьяконов. Үһүскэ Дмитрий Петров уонна төрдүскэ Уус Алдантан Долун Жирков Боотур спортивнай клуб түмүктээтэ. Александр Пшенников, Иван Степанов, Поохо Туприн, Алексей Руфов сүүрүүлэри старт бэрилиннэ. Уйбаан Степанов Дьокуускайтан Хатас уола эрэллээхтик бастакы баран иһэр. Иккискэ Александр Пшенников, Үһүскэ Алексей Руфов иһэр. Дэрэ бастакы эргиири түмүктээһиҥҥэ Уйбаан Степанов инники. Ол гынан Александр Пшенников киниэхэ олохсуста киирэн эрэр. Үскэ Алексей Руфов төрдүскэ Пахо Туприн. Бастакы миэстэһин кытаанах киирсии буолан эрэр. Уйбаан Степанов иннин биэрбэтэ. Александр Пшенниковтан чуут тэйэн биэрэр. Нөҥүө устаҕа быһаарсыы буолара күүтүллэр. Нөҥүө устаны түмүктээһиҥҥэ Уйбаан Степанов иннин биэрбэт уонна хас ойдоҕун аайы Александр Пшенниковтан тэйэн биэрэр. Ахсыс забег түмүктүүр көнөтүгэр Уйбаан Степанов бастакы, Александр Пшенников иккис, үскэ Алексей Руфов Боотур спортивнай клуб Үөһээ Бүлүү, төрдүскэ Анаабыр ааттааҕа Поко Туприн. Тохсус забег. Айсен Семенов, Николай Архипов, Андрей Пугачев, Марсен Колесов сүүрүүлэригэр старт бэрилиннэ. Сүүрүүнү баалаан көһөлөөн барда. Республика эдэрдэрин сахалыы многоборье сүүрүү көрүҥүн муҥутуур кыайыылааҕа Хотугу многоборье Саха сирин уонна Россия маастара Марсен Колесов Уус Алдан ааттааҕа эрэллээхтик инники. Иккискэ мантан көрөрбүтүнэн Николай Архипов Кэбээйи. Бастакы эргиири бэрт түргэнник түмүктээтилэр Марсен Колесов эрэллээхтик инники, иккискэ Николай Архипов, Николай Архиповка мас тардыһыы спордун маастара Андрей Пугачев күүскэ ыган кииртэлээн эрэр. Онон бу тохсус забегка эрэллээхтик инники иһэр Марсен Колесов республика эдэрдэрин түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа сүүрүү көрүҥэр ону таһынан республикаҕа эстафетаҕа 4 по 100 Үс миэстэлээх Марсен Колесов тохсус забег кыайыылааҕынан таҕыста. Иккискэ Николай Архипов Кэбээйи, үскэ Андрей Пугачев Чурапчы, төрдүскэ Айсен Семенов Боотур спортивнай клуб Өлөөн киирдэ. Быһыйа тахтаах сүүрүктэрбитигэр боотурдарбытыгар старт бэрилиннэ. Сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн барда Дыгын онньуутун 2 сүүрбэ кыайыылаах кыайыылааҕа Алексей Варовскай. Кини кэнниттэн Алексей Соколов тилэх баттайар уонна Алексей Соколов нөҥүө устаҕа ситэн ааста. Ситэн ааһан бастакы миэстэ таххан кэлэр. Көрөбүт Сергей Өлөхөн үһүскэ, Илья Карамзин төрдүскэ. Бастакы эргиири түмүктээҥҥэ Алексей Соколов инники. Алексей Варовскай кэннэ кэритэр. Үскэ Сергей Алехин Дэрда нөҥүө устаҕа киирээҥҥэ Алексей Соколов хас ойдоҕун аайы Алексей Варовскайтан Тэйэн биэрэр. Нөҥүө устаны түмүктүүр торайга спорт мастера республика эдэрдэрин кыайыылааҕа улахан дьонун призера Алексей Соколов Сунтаар. Эрэллээхтик бастакы иһэр уонна онус забег кыайыылааҕынан таххар Алексей Соколов, иккискэ Алексей Варовскай, үһүскэ Сергей Алехин Чурапчы, төрдүскэ Боотур спортивнай клубтан Илья Карамзин. Дәрі старт бәріне 11 забегі сүріні бағалан көйлән барда Николай Матаннанов таттаталыта иккиске Бүлүү Боотура Күндүл Карбаканов, үске Қаңалас Хотойо Максим Архипов бастакы эргири чугаһаттылар уолаттар түмүктээн эрэллэр Николай Матананов саха төрүт көрүҥнэрин үс көрүҥүн спордун маастара эрэллээхтик бастаан иһэр иккискэ Күндүл Карбаканов Күндүл Карбакановка Максим Архипов күүскэ ыган чугаһатар ол кэмҥэ Николай Матананов хас ойдоҕун аайы утарылааччылартан тэйэн биэрэр уонна эрэллээхтик бастаан иһэр Николай Матаннанов төрт көрүҥ түмүгүнэн 31 кыайыы школаах бастакы сүүмэрдиир күрэх лидерэ уонна 11 забег кыайыылааҕынан эрэллээхтик тахсар Николай Матаннанов Таатта иккискэ Күндүл Карбаканов Бүлүү үскэ Максим Архипов Хаҥалас уонна төрдүскэ Самсон Иннокентьев Чурапчы 12 забегпытыгар старт бэриллэн эрэр. Старт бэрилиннэ. Сүүрүүнү баалаан көөлөөн барда. Эҥсиэли хочотун баатыра. Аата хонньуутугар бу сүүмэрдиир күрэх иккис миэстэлээҕэ спорт маастара Владислав Попов, иккискэ Егор Лукин, үһүскэ Байбал Друзьянов. Дәріда бастакы эргиири түмүктүүр торайга тиийээһиҥҥэ Владислав Попов эрэллээхтик инники иһэр. Иккискэ Егор Лукин Байбал Друзьяновка Артем Оконечников чугаһатар бастакы эргиири түмүктээһиҥҥэ. Дәріда бу манна тэтиммит олус түргэн. кэлэн Владислав Попов атах оонньуутун Саха сирин спордун маастара эрэллээхтик инники. Иккис кэһэр Егор Лукиҥҥа баай опыттаах Манчаары призера республика призера Байбал Друзьянов чугаһатар. Кинилэргэ Артем Аконечников эмиэ күүскэ кииртэлиир. Ол кэмҥэ Байбал Друзьянов иккис миэстэ таххан кэлэр. Владислав Поповка чугаһатар финиш көнөтө баарар буолла. Владислав Поповту Байбал Друзьяновту. Владислав Попов инники, Байбал Друзьянов иккис, Егор Лукин үһүс, төрдүскэ Артем Оконешков. Дьэ доҕоттор, көрөн кэбиһиҥ. Антон Уваров, Артем Дьяконов, Аркан Максимов, Владимир Шологонов. Старт барылынна! Сүүрүнү баалаан көһөлөөн барда Владимир Шологонов! Саха многоборьетыгар республика чемпиона, призера, спорт маастара Артем Дьяконов иккискэ, үһүскэ Антон Уваров! Нөҥүө устаҕа күүстээх киирсии буола турар. Инники көҥҥэ иһэр Үөһээ Бүлүү атаҕа Владимир Шологонов! Республика 400 метраҕа кыайыылааҕа. Иккискэ Артем Дьяконов, үһүскэ Антон Уваров! Иккис эргииргэ бардылар. Владимир Шологонов чуут утарылааччыларыттан тайан биэрэр. Ол гынан баран Артем Дьяконовка Антон Уваров аны кииртэлээн эрэр. Нөҥүө устаҕа күүстээх быһаарсыы буолар. Инники көҥҥэ Владимир Шологонов аны Артем Дьяконовы Антон Уваров ситэн ааһар. Антон Уваров ситэн ааһан аны Владимир Шологоновка күүскэ кииртэлиир. Ол гынан 13 забег кыайыылааҕа Владимир Шологонов, иккискэ Антон Уваров, үһүскэ Артем Дьяконов, төрдүскэ Аркан Максимов. Түмүктүүр 14 забег. Айтал Дмитриев, Арсен Сокорутов, Дамир Попов, Рустам Федоров сүүрэллэр. Сүүрүүнү баалаан көһөлөөн барар Дамир Попов, Айтал Дмитриев кытта олох эрбии курдук тэҥҥэ эрийсэн бардылар. Уонна билигин хайдах кэлэллэрин көрүөхпүт. Бастакы эргиири түмүктүүр торайга тиийээһиҥҥэ Дамир Попов, Мэҥэ Хаҥалас бастакы, иккискэ Айтал Дмитриев, үһүскэ Арсен Сокорутов, Рустам Федоров төрдүскэ. Дамир Попов быйылгы Сахалыы Многоборье Федерациятын кубогын боруонса призера эрэллээхтик бастакы. Ол гынан кини бириэмэҕэ үлэлиир күүскэ, иккискэ Айтал Дмитриев, Боотур спортивный клуб Дьокуускай, Боотур спортивный клуб иитиллээччитэ Арсен Сокорутов ситэн иккис миэстэҕэ таххан кэлэр. Дамир Попов эрэллээхтик инники, иккискэ Арсен Сокорутов, үһүскэ Айтал Дмитриев, төрдүскэ Рустам Федоров. 14 забег кыайылаанан таххар Дамир Попов, иккискэ Арсен Сокорутов, үһүскэ Айтал Дмитриев, төрдүскэ Рустам Федоров. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, иккис күммүтүгэр иккис көрүҥмүт түмүктэннэ. Ол курдук бастаан оҕунан ытыы буолбута. Оҕунан ытыы кыайыылаахтарын, хотуулаахтарын билэн бараммыт 400 метрэҕэ тыҥааһыннаах илин-кэлин түсүһүүлэр кэннилэриттэн кыайыылааҕынан Чурапчытааҕы государственнай институкка билигин студенныы сылдьар Уус Алдан ааттааҕа Марсен Колесов таҕыста. Иккискэ республика рекордсмена, үс дисциплина рекордсмена Михаил Руфов Үөһээ Бүлүүттэн таҕыста уонна үһүс миэстэҕэ Чурапчытааҕы государственнай институкка студенныы сылдьар Мэҥэ Хаҥалас ааттааҕа Руслан Слепцов таҕыстылар. Онтон төрт көрүҥ түмүгүнэн лидерга төрдөн төрт кыайыы школаах Владимир Шологонов таххан кэллэ. Иккискэ төрдөн бес кыайыы школаах Таатта улууһуттан Николай Матаннанов уонна үһүс миэстэҕэ Тимофей Большаков бэһин кыайыы школаах. Билигин халбас харата хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ хаалла. Онон оттон лидердарбыт Ол көрүҥнэргэ эмиэ уларыйан биэриэхтэрэ. Сэрэбиэй билигин хайдах түбэспитин секретариат билэр. Аҕыйах кэминэн хапсаҕайбыт саҕаланыаҕа. Онно дьэ кыахтаах, кыайыылаах, хотуулаах боотурдар ааттарын истиэхпит, билиэхпит турдаҕа. Спорт маастара хапсаҕай сулуһа Уйбаа Эминэп доҕоругар атаһыгар көмөлөһө быраатыгар Алексей сүүрүү хайдах ааста ыарахан баалааҕа көрдөххө. характердаһыы. Боотурдар көрөхтөрүгэр маннык сүүрүү хаамай туох баалаах дии коварнай диэххэ да көрүҥ баар. Оннук ба. Бу кэннэ хапсаҕайдыыр хайдах аттан? Бэйэҥ кэпсээтэххэ бу холобура восстановление ааһыан сөп, ааһымыан эмиэ сөп туллааччы. Онно хайдах буолар? Восстановление хайдах барарта. А так, мин иһин восстановить кылабын бэйэм. Растяжкалаайым буоламмын. Хадьар күүрүкпүн начаас аһардан кэбиһим. Оттон манна туох буода? Биэһин аҕыс баатыр буолан олох туох бааргын ууран туран киирсээн. Холобура 12 баатырга, 12 баатырга иһин хэние харыстаныыта тактическай оонньуулар баар буолааччылар бытта. Олох. Ошибка ен оҥорумуохха наада буолла. Оннук ба. Олох кэбээйилэр үһүөн сэргэстээх дьааччыда турнина таблица. Артем, эн, онтон ким Яков. Тээх кытаат, билин түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Аны уже турадьон. Сен шыбаты. Асен ола хаама билээбэт көрүҥүн да бу. Сүүрүү дьэ. Аа. Хаама хэбилир дири. Хаама хэбилир, то есть. Дьэ. Хатаханан сүүрүк буолааларым эбит ол. Олох. Өйүм өйүм аныр кайбат. Дарыкка даҕаны туохха даҕаны күрэххэ да ыарахан аалах. Биэрбэт киһитигэр биэрбэт диэбит курдук. Ата параллеллах киэхэ ыарахан быһылаах. Аа, оннук ба. Бары хүрүк булааллар. Аа, олох бииртэн биир үчүгэй забег буолла. Отборга биэһэн аҕыһынан. Де? Мин биэһин иккилэр биэһин иккилди биэһин үс бастаабыт. Бастыҥ. Кеди. Мин минута икки. 10 секундада 100 метр. Оннук булла дьэ. Почти. Почти оннук курдук буолар. Владимир Шологоновка Уйбаан Шологонов ини биитэ кэлэн көмөлөһөр. Бэһиҥтар ыллаан көмөлөһөр дьир. Олох абытай кисилэ буолар. Бу курдук. Түһүлгэ иһигэр разминка барыахтааҕар восстановление бара турар диэбит. Көбүөргэ түһүлгэҕэ. Владислав Попов төрт көрүҥ түмүгүнэн алтыска испитэ. Олох ыараханнык фиништаата. Сүүрүү олох ыараханнык аастата Владислав. Төһө чэпчэкитик кэлээччини тоһорох күрэхтэргэ? Ону адьаха күлдүм. Бэһэҥиттэн ба тумна айан күүрүү. Оннук ба. Ото объем күүскэ ылылыннаҕына иһин чэпчэкитик кэлэр буолла да? Объем оҥордоххо баас чэпчэктээх. Оннук ба. Бу ыйга үчүгэйдик дьарыктамматым. Ото дьэ үс төгүл үс көрүҥэр муҥутуур көрдөрүндэ 34 85 диэн. Аа. Үттэн ырааҕа түһэ Бес дьута. аҥаары астына дьута. Очоо дьарык күүһүрдээ кэлиэн хөп баа. Өссө тупсарыллыан хөп бу күрэхтэһии киирэ. Сөп сөп. Дьэ. Мартын туһаммытын өлөлөр. Кэлиэтэ. Иккис попыткалар Колоком сораабытын. Аа. Тохтуу сыһан баран сыстым ити. 34 оҕоһун. 35-тен тахса кэлиэбит. Онон отбор этэҥҥэ баран иһэр бу бес көрүҥ кэннигэр хаалла аны били хапсаҕай уонна таас хаалан турар ба. Хаамай, хаамай куттана көрүҥ отон 400. Метрэ дьэ. Сэйиэни бартын ылар. Оннук ба. Ол кэнтэн тутум. Олор уже бүттэхтэрэ. Катар көрүннэрин бүттүлэр билигин хапсаҕайга халбас харыда уонна тааска уже бээн-бээн кытта киирсии буолуо дьарык баһар чагытаат. Боруоста бэлэҕэ Айсен Матуев, Айсен Матуев 169 очколаах 34 түстэ, онтон Вячеслав Дьяконов Действие борцы. Вячеслав Дьяконов сүргэ төрдүс миэстэҕэ түстэ, 135 очколаах. Айсен Матуев быйылгы күрэхтэһии сезонугар Бүлүү Боотура улахан түһүлгэ үс миэстэлээҕэ. Тимофей Машков Доҕор протестаннарыттан бүгүн буолуох иһиттэрдэнэллэрэ үһүс буолла. Давай, давай, давай. Айсен Батуев биир балахсааннан Апсаларга түмүктэринэ салгын бары таас көмөлөнө. Николай Артем Кэбээйи Кыайбат уопсай күрэхтэһии нааматыгар биир очкону ылбыта. Артем Дьяконов 62 көмүскүүрүгэр Мунан көстөлөммүтэ. Оттон Николай Николаев хапсаҕайга алтыс буолан алта сыл кэннэ дьиэһэ биир көлүү оскуола Николай Маданнаров. Биир балахсааннаах Хапсаҕай түһүлгэтин уонна уопсай сырдык боруоксуна Республика эдэттэрин быйылгы түһүлгэтин кыайыылааҕа. Күндүл Таммагаанап таас хотонугар ытыллар. Хапсаҕай үөрэтии финала биир саалаах дьон Ол гынан баран Николай Архипов Онно миэстэлэр Мүрүтэ төртөн миэстэлэргэ хаалла. Николай Архипов Мүрүтэ туора Артем Ханналай Саба Биир баал ахсаанынан Николай Архипов Алексей Соколов. Иккис миэстэҕэ Владимир Шолоконов. Ну, нет, так ты че? Дохсун ытыс Балтараа сыллаах тохтолуттарыттан улахан түһүлгэлэрин этэҥҥэ сэттэ көрүҥү өссө төгүл Дохсун ытыс тыаһа Биир нэдиэлэнэн Ытык Күөл сиригэр-уотугар 22 Манчаары оонньуулара ыытыллыахтара. Онон дьэ, боотурдар күүстээх хаттыгы буолан турар. Сүүмэрдээһини Манчаары оонньуулара республика чемпионатыгар дьайыахтаахтар. Николай Матаннанов көрдөрүүтэ 117 метр 405 саптаммыта. Онон кэмигэр Дмитрий Петров ол оҕотоҥҥо баран иһэр. 100 метр бар. Николай, отун биэһин аҕыс киһи бастакытын кытынна многоборьеҕа бытта. Бастакы отбор ааста. Эн туругу, туругун олох диэн бары бэлиэтээтик быһалаах бэйэн туруккун хайдах саналаатын уонна күрэхтэһии хайдах аастай? Кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын күрэхтэһиибит этэҥҥэ түмүктэннэ. Туох баарбынан кииристим. Уверенность ыллым диэхпин баарабын. Дьарык үчүгэй. Бу күнтэн хаҥалаан кыһын үчүгдүк дьарыктанныбыт күн аайы олох модуҥҥа киһэтин көтүппэккэ эрэ диэххэ. Оттон ким дьарыктаах, ким бэлэмнээх буолар булаа дии. Онон оттон биир аҕыс киһи элбэх эбит, аһа өр оҕус кииристибит, туох баарбытынан бастыы күнтэн долгуйуулар иһин биир бааллар, киирэллэр тахсаллар, ону холкутуйан оттон кэминэн туох баарынан киирсэ сатаатым. Уверенность ыллым диэн уверенныһын оҕото төһө дьиэ хайдах туу Просто мин биир сыл быйыл көтүппүтүм дии. Били трамбалаах этим, ол иһин хаҥаттан объем хомуйар эмиэ чуть ыарахан буолар. Онон билигин более туох оҕус буоллум. Тон уверенность киирдэ. Тэҥҥэ дальше там маны же дьарыкпын түһэрбэккэ кэминэн дьарыктанан иһэбин. Билигин биир ыйынан уже февральга первого второго иккис отбор син буолар. Онно мин тэҥҥэ киисиэххэ наада. Онтон Манчаарыбыт отбора эмиэттэн буолар. Бу Николай Матананов лучшая версия дуу, хайдах дуу, өссө форма киһиликпин дуу, быһын таһан көрдөххө олох хаппыт байлуу кудук. Формор кидим диха боло дуу, оттон олох точно билбэппин пока просто киһи хата диха формадан кийдээнэ гыдьан хаҥалыыр инде биле маннык тымныйар хайыыр оттон курдук кыратыккый баар аны билин кыһынан иһин биир оттон грипп бөҕөтө оттон били харыстаныахха наада харыстанан тымныыны иһиэбэккэ били нэликэ иһдьибакка үчүгүйдүк ыһылаастык танаһан дьиэхэ наада харыстанан Бастакы отбор ситиилээхтик түмүктэннэ. Өссө туох да баһарылар Иккис отбор бар, үһүс отбор бар. Өссө икки Онно Манчаары бар. Манчаары отборочнай бар. Үс күрэхтэһиигэ тэһэр отбор иннибитигэр. Онно онтон Дыгыммыт, онтон Манчаары. Маннык элбэх күрэхтэһии диэн эн куттамакын. Отон как есть, так есть буолла дии. Биһиэхэ тэҥ тэҥ условия барыбытыгар оҥордулар. Билигин холобура хайдах буолбутунан биһи уже инники баран иһэр буолуохпут дии. Дьарыктынан тэҥҥэ. Наһаа элбэх киһиэхэ илдьэр эбит. Олох Николай Матананов лидергэ тахсыбыта. Оттон ыйыталлар аайы дьоннор. Или ыйыталлар. Санаатахха элбэх, барыгытыгар махтал, ыдьыргытыгар бар дьоммор махтал тириэм. Стабильно сүдүк кытыннын, но ханнык эрэ көрүҥүттэн эн туора тиийбэтэ, астымматах. Окко бастыы сериям барын сыһаттым дии. Онно иһин долгуйбутум, онтон иккис сытыыбар олох дьарыкпын ханаан туран табыахтаахпын диэн били хомуллуннум хата таптым аһаа дэҥҥэ. Ону эмиэ сүрдүк бигэргэтиэхпин наада. То көрүҥнэри бартын иһин биир били расслабись гынан биһимиэххэ наада тэҥҥэ билин иһин биһитэриэххэ наада бартын тэҥҥэ тэҥҥэ көрүҥнэри оннук. Дьэ, онотон 2025 сылгар бэҕэр тугу баҕараҕыный диэхэ? Бэҕэр. Оттон хаамай сүрүн ылбыт миэнэ билэн турар дыгын дыгыҥҥа барабын. Онон 2025 сыл барыбытыгар этэҥҥэ буоллун, бары сылгытын ситиһин, сылбытын ситиһиэххэйин, баарым этэ чөл олоҕу, доруобуйаны этэҥҥэ буоллун Махтал ситиһини. Махтал. Дьэ, Николай уонна өссө эбии ыйытык ыйыттаххына, холобура, бу Уйбаан Прокопьевич Белолюбскай эн тус тренерин итэҕэлэ уонна оттон кэннигэр маннык арыаллыы сылдьара төһө маннык эрэли үөскэтэрий? Баҕар, сорох түгэҥҥэ долгутар да буолуон сөп. Күүс-көмө олох баара наһаа үчүгэй олох туох диэххэ бириэмэтигэр сүбэлээн Шубатик Иван Прокопьевич сирдээн биэрэр. Били Боотур кулка дьарыктанабыт, уолтар элбэхтэр, дьарыктанар уолтар элбэхтэр, кыһынын, күһүнүн Шубаты дьарыктанан бары бииргэ сылдьабыт, бары бииргэ дьарыктанабыт, таһаарыылаах үчүгэй дьарыктары оҥоробут. Дьэ оннуттан холобура бу мас тардыһыытыгар сүрүн утарсааччыларгын Вячеслав Дьяконов икки бииргэ кыайдын уоннааҕылар отто эрэллээхтик икки нал кыайдын. Дьэ онно маска сүрүн болҕомто ууруллубута дуо эбэтэр көрүҥнэргинэн хайдах дьарыктар аастылар? Биһиэхэ отто көрүҥмүтүгэр барытыгар тэҥҥэ ууруллар. Именно биир көрүҥү диэн маһы оттон основной дьарыкпыт биһиэнэ базовый тимир булла һин биир дии. Ол иһин тимиринэн үчүгдүк били дьарыкпытын оҥорор буоламмыт һин биир. Оттон мас уонна бэйэм базам булла дии. Ол иһин маска туох баарбынан били объем оҥорон һин уверенность маска ыллым үчүгэй. Урукку кэмнэрбин санаатым били үчүгэй баайдык. Били хайын трамбална хадьык буолмуй хаһан түһэн хаалбыта дии. Онтон билигин хаҥаттаан дьарыктан эмиэ үчүгэй дьарыктар бараллар, схваткалар модуҥҥа оҥоробут кэминэн уонна билигин да үчүгэй дьарыктанахпыт. Дьэ оннуттан бары билэрбит курдук Хоһуун спортивнай кулуубу төрүттээҥҥин эдэр ыччаты оттон үүнэн иһэр көлүөнэни угуйаҕын төһө оҕо дьарыктанарый ол туһунан оттон дьоннор эмиэ бу сүгүрүйээччилэрин спорт сүгүрүйээччилэрэ эмиэ интэриэһиргии буолуохтаах. Аха бу Хоһуун диэн кулууп арыйбытым хайын хайыҥыттан онно үлэлиибин. Хахабыт культурата хахамногорията хайдарын туһугар баҕалаах олор наһаа үчүгэйдик кэлэн дьарыктаналлар. Именно хаха оҕотугар даҕаны уол оҕо любой уол оҕо били хайдарыгар эр киһи буоларыгар наадалаах көрүҥ многоборье бары өттүнэн хайдар оҕо гибкость өттүнэн, скорость өттүнэн, күүс өттүнэн, санаа өттүнэн били социальный средаҕа оҕо хайдан үчүгэй хайдар. Онон наадалаах туһалаах үлэ оҥорор дьон диэн бэйэм итэҕэйэбин, эрэнэбин, онон үчүгэйдик үлэлиир тэҥҥэ диэх Оннук оннуттан ситиһиилээх сылы эйиэхэ баҕарабыт кэлэр сылтан кыайыынан эрэ аргыстаннын оннуттан бука барыта хака эрэ даҕаны былырыын холобура Дьулус Ноговицын кыайбытыгар олус үөрбүттэрэ оннук курдук оттон уратыта суох эмиэ эйиэхэ ыалдьааччын халыҥ буолар буллаа сүгүрүйээччилэр спорт сүгүрүйээччилэр оннуттан ситиһиини махтал тэҥҥэ Тулус, тулус, кый ханнык да түгэннэргэ Дьулус, тулус, кый күүстээх санааҕын булан Дьулус, тулус, кый тапталда солта түгөр Дьулус, тулус, кый бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр эрэнэҥҥин Э, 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 бэйэҕэр Мининни бәрісі Сүстігенлер көрсөллөр Сырдыгы кытта хара Мининни бер тураллар Қараңаттан сырдыгы Арарарга вернебен Ол үөрэнэ туһуттан Бутылларбын катылыбын Жулус, тулус, кый Ханныкта түгеннерге Жулус, тулус, кый Күстәк санағын Дара кытаанах киисилэр кэллэриттэн сэттэ көрүҥ кэнниттэн төрдүс миэстэлээх Яков Дмитриев биир очконан быһа түһэн 78 очколаах кытаанах киисилэр кэллэриттэн үһүс миэстээх Владимир Шологонов таҕыста. Оннуттан Владимир биһиги бастатан туран эҕэрдэлиибит кыайыыгынан. Уонна оттон бу түһүлгэ икки күннээх киисилэр хайдах аастыларый бэйэ санааҕын көрөөччүлэргэр үллэһин эрэ. Тон күрэхтэспэтаам ыраатта бүтэһин Дыгыҥҥа күрэхтэспитим. Ханна да стартаабатаам. Ол иһин бастакы күрэхтэһиим ыарахан соҕус буолуо диэн санаабытым. То бастакы күҥҥэ оннук этэ. То ыстаныыга уонна тутууга ыарахан этэ. Онтон сыыйа-баайа маска аһыллыбытым. Маска аһыллан киирсибитим. Тоохпор дьарыгым үчүгэй этэ. Ол иһин үчүгэйдик ытыам диэн эрэнэр этим. Хапсаайбыттан үөрбэтим. Хапсаайым үчүгэй этэ дьиҥэ дьарыкка. Үтүөтэрэ куруук бардым, онтон үөрбэтим. Баар хасаайбар иһин алта иһин куруук барбытым буоллар манна атын соҕус хартыына буолуо этэ уопсайга. Хасаайбыттан үөрбэтим чиэһинэ. Эбиллии баар көрүҥнэринэн диэби курдук. Төһүүрүм үчүгэй этэ. Уже хаалбыт. Мен станыыбыттан тутуммуттан үөрбэтим эмиэ. Ото ол көрүҥнэргэ чоо билин кэлэр бу икки ыйга сүрүн болҕомто ууруллара буолуо да эбэтэр иһин биир тэҥинэн таһараан гынан баартон арый болҕомто ууруллуон наада буоллаа дии. Оттон билигин Оксана Эверстованы кытта тренербин кытта кэстиэм үчүгэйдик онно дьарык былаанын эмиэ бэйэбит хайыы буллай, толкуйдаан этэр буллай. Дьэ, оннуттан көрөөччүлэргэ, бу саха многоборьетын сүгүрүйээччилэргэ бэйэм баҕа санааҕын эҕэрдэ тылгын этэр. Сон спорду таптаан диэхпин баарабын. Многоборьены аҕайах баайы көрөгөлөр дии отбордарга. Арый үлэ күнэ буолла. Отбордарга эмиэ элбэхтэрин наада. Отбордарга элбэхтэрин наада, уолаттарга тер кэлэн ыалдьын диэхпин баарабын. Аҕайах баайы көрөөччү кэлэр. Тону баҕарабын. Дьэ, махтал уоннаттан өссө төгүл ситиһиини баҕарабыт, кэлэр сыл ситиһиилээх буолун. Махтал. Чокка. Дара биһиги иннибитигэр 117 кыайыы школаах сэттэ көрүҥү этэҥҥэ түмүктээн, таас көтөҕүүтүгэр үһүс миэстэлэммит. Уоннаттан уопсай түмүккэ тохсус миэстэҕэ тахсыбыт хоту хоһууна Алексей Ефимовтар оннуттан Алексей бу саҥа тыыннаммыт Дыгын сүүмэрдиир күрэҕэ уратыта туохха сытар эбит дии санаатын оннуттан күрэхтэһии туһунан санааҕын үллэһиннэрэ көрөөччүлэргэ. Здраволорун. Төһүн орто баайылаахтык кииристим диэн аатым. Бэйэбин наһаа сүүс бырыһын көрдөрбөтүм. Ол да буоллар түһүлгэһин тосхойдо. Пока бастыгы бастыгы отборунан ортоку. Ортоку. Өссө икки хааллаҕа дии. Өссө даҕаны икки үлэлиэххэ наада өссө даҕаны. Онто бу күрэхтэһии урукку отбордарга холобура миэстэҕэ тигистин даҕаны. Туох ылар этин дии путевка, онтон буллаҕына билигин үс көрүҥ, үс түһүмэх түмүгүнэн ылаҕын, оннуттан билигин тохсус миэстэ буолаҥҥын иһин элбэх очкону ыллына. Ол оннук киирбитэ эйиэхэ хайдаҕый тус бэйэҕэр? Таһын фора фора ыллаам дии бастыы. Тон бастыгытын маннык үчүгдүк биэрдэ диэн аатым. Тон өссө да иккискэ хайыырын тосхойо хатыырын То пока бу травма кэннэ күһүн грыжам хордоон дьарыкмаха дьыбытым хаддара ыксыыспытым короче икки тохтобул кэннэ хаҥа объеммар киирэн иһэн бу өссө да ыла иликпин объем Өссө да эбиэххэ сөп. Эбиэххэ сөп. Дьэ оннуттан бу күрэхтэһиигэ ханнык көрүҥүттэн бэйэн астанан тураҕыный, ханнык көрүҥҥүн олох орто көрдөрүүнү көрдөрдүм дии санаатыгын? Оттон обычно ыстаныым табыллааччы уоҕа. Вот бу бу ырыгаһын отуттан таһаардым. Таһаардым, планкабын таһаардым. Онтон иһин үчүйдүк хаҕалаабыппыттан аһаллынным дии санаатым. Оттон өссө да эбиэххэ тутуммуттан сойдум. Хайдара запастаах этим биэһин биэсин сыллаабытым дьиҥэ. Дьарык быһыытынан көрдөххө. Уонна көрдөрүүлэрим барыта ортоттон үһэ дии. Тас тас хапсаайбыттан сойдум. Олох арыллан киссиэм дии санаабытым. Түбүгэм түбүгэм кыратык. Оннуттан билигин ким халалтатынан эрчиллэ сылдьаҕыный, ол туһунан көрөөччүлэр эмиэ интэриэһиргиир, кэрэхсиир буолуохтаахтар. Тэн бу мин Уйбаан Бүлүөскэй тугар клубугар барбын. Боотурга. Бу күһүн отпуска бар кэлэ сылдьаммын. Таатта олоробун бэйэм. Онно бу бэйэм отпускабын барытын дьарыктанаатым диэх курдук. Күҥҥэ иккитэ дьарыктанан диэх курдук. Уонна ол объем бу маатанна көмөлөстүлэр диэххэ элбэх сүбэ-ама биэрэн. Ото уонна үчүгэй спарринг партнердар Спарринг партнер. Холобура Тааттаҕа бэйэҕит искитиэ сылдьар булахына манна күн аайы уларыйа сылдьар булаады. Тааттаҕаттан мин убайдар элбэх хайдылар. Сүбэлииллэр. Тухтар тапсаайга Таатта сиригэр уотугар махтанабын убайдарбар Таатталарга хапсаайбын өссө да туруоран иһиэхтэрэ диэммин өссө эрэнэбин. Оннук уоннаатан көрүҥнэрин эмиэ өрө таххан иһиэхтэрэ. Олуһун дьэ миэхэ оннук хайдылар, балыйдылар, ыалдьаллар, поддержкалыылар. Да, Лөха эҕэрдэлиибит оннуттан тоҕус томтор онньуутугар төрдүс буолбуккун бу Дыгын онньуутугар тиийэр чыпчаалгын этэн турардаахын мин сүрүн сыалым хоругум Дыгын онньуута диэн онуттан Ити баҕа санаан 2025 сылга үүнэр сылга туоллун диэн биһиги эмиэ алгыс тылбыта этэбит. Оннук эрэ буолтун. Махтал. Аҕардас сытыгыр. Артему бастатан туран кытаанах киисилэ кэнтэ хэттэ көрүн кэнтэ иккис миэстаадах кылкына эҕэрдэлиибин. Онно бу түһүлгэ саҥа тыыннаммыт сүүмэрдиир күрэх эйиэхэ тус бэйэҕэр хайдах аастай ол туһунан көрөөччүлэргэ үллэһин. Бастатан туран үрдүк айыыларбар махтаныах баарабын. Бу бастакы отборга иккис миэстэ буолбуппар. То күрэхтэһии ынырык жесткайдык ааста диэхпин баарабын. Олус ыараханнык ааста. Кыттааччы элбэҕэ Кыттааччы элбэх уопсайынан туох уровень үрдээбит диэхпин баарабын. Киһи холобура 34 миэтэрин ыстаннаҕына үс тэһигэр киирбэт диэбит курдук сүүрүүгэ игин биэһин биэстээн баран уон алтыс буолаҕын диир курдук. Отон үчүгэй диэн көрүҥмүт хайдан иһэр. Онтон курдук. Дьэ оннуттан ханнык көрүҥҥүттэн бэйэн астынныгыный? Холобура маннык арый ханаан көтөҕүллэн турарый? Сорох көрүҥнэргэ холобура табыллыбатах көрүҥнэр эмиэ бааллар ол туһунан. Онон ыстаныым үчүгэйдик барда. Сүүрүүбүн бэйэм личкалаатым. Тутум уонна хапсаҕай га ханаабар үчүгүйдүк кииристим. Олох үчүгэй киирсилэри көрдөрдүм. Көрөөччүлэр да бэлиэтии көрбүт буолуохтаахтар. Ити финалга ити Архипов Николайтан хоттордум. Архипов Николайдыын бииргэ дьарыктанабыт, бэйэ-бэйэбитин билэбит. То онно убайым буолар, мастаахтан эрдэртинэн убайата. Отон бэйэ-бэйэбитин билэбит ол иһин хаддартык. Киирсэргэ арый туох оҕус буолар, уустук оҕус. Отон бастаан кыайдым диэн аабытым түргэннээппэр. Онтон охтубатах эбит диэн сааһым буолбута. Онтон уол оттон наһаа онтон хомуйбаппын. Өссө дьарыктаныахпын наада эбит диэн санааларга киирдим. Оннуттан ханнык көрүҥнэргин өрө тардыаххын наада эбит диэн бэйэҕэр бэлиэтэннигиний? Оттон Дьарык өттүгэр уларытыы киллэр. Көрүҥү өссө барытын элбэтиэххэ наада. Этэн эбиэххэ наада. Это сүрүн туохтара ити мас тардыһыы тутус буолбутум дьэ. Эбиэххэ наада күүскэ. Сүүрүүбүн өссө күүскэ эбиэхпин наада уонна туох тааспын. Таас оттон кырдьык улахан суолталаах алта көрүн кэннэ Дыгыҥҥа оннук баран испитин таас быйыл уларыйбат диэтилэр. Онуттан ол тааска дьулуһуохха наада булла Оннук бу. Биир элбэх дьарыктан кэлэр буолуо диэхиннибин. Оннук ба ким үлэлиир ол ситиһэр диэн буолар дии. Та сүүсүрбэбиэс жестко. Кумах даҕаны иһин элбэх эньиэни ылаһатаата баһылаах дии. Ата кумах уонна таас Атын атын. Атын атын ол иһин то бile олорорго бile туох оҕус үчүгэй оҕус кулга оннук курдук. Дьэ, оннуттан бу кэлэр сылга 2025 сылга олунньуйга чемпион кубога бар, оннуттан бэһэ сүрүн судья этэринэн холобура эн үрдүкү баал ылбыт буоллаха биир старды көтүтүөххүн хөп диир этэ, оннуттан туруккуттан көрөрүм буолуо да инники былааннарга эбэтэр барытыгар кыттар былаан бар. Оннук диэбиттэрэ да. Оннук диэбиттэрэ дии. Туох Тэм иккистерин буолуо тренербин кытта чаа кэпсэтиэхпит хайдах буоларынан. Онно оннук. Тоҕо маннык түөйтөххө. Кэлэр сылга холобура Манчаары уонна Дыгын оонньуута биир нэдиэлэ арыттаахтар дии. Ону холобура икки күрэххэ туох ылан кэбиһэр түгэҥҥэр, быраабы ылан кэбиһэр түгэҥҥэр талаҕын дуу иликкиэннэри киирсэҕин да диэххэ. Оннукка эмиэ спортсменнар араас санаалаах буолааччылар. Туох уже талан баһадьабын. Туохха киирсэбин диэн. Дыгыҥҥа кыттабын диэн. Ол иһин туох Том Манчаары уже биир неделя буолан буолар дии. Он баҕар ыйааһынын таххыайын диэбин. Таххара дуһуоҕа да. Ыйааһын иин түһэрэргэйин айыкка буола. То былырын даҕаны неделя курдук восстановись буолбутум дии. Тыгын кэн барыта үлтэ көһүйэммин иин. Онтон то ону выбор оҥорбутум бээбэр тыгыҥҥа кыттабын диэн. Ыйааһын диэбиккэ дылы билигин толору турар ыйааһынын төһө буолар? Э, 72 киилэ. Онтон таһаара сатыыбын. Сөп. Да, оннуттан манна үрдээх да биир дойдулаахтарын кэлэн ыалдьаллар. Бу убайдарын Уйбаан Хэмэнэп, биир дойдулаахтарын Николай Николаевич Иванов аттыгар сылдьаллара төһө эрэл үөскэтэр маннык эрэл күүһүн Аа, дойдулаахтарым бастаахтар иин кэлбиттэр этэ көрбүтүм. Үчүгэй баайынньык ыалдьыбыт. А то сайынан миэхэ ыалдьар дьоҥҥо болельщиктарга олох барҕа махталбын тиэрдэбин. Күүс уох өттүгэр томаны жестко киһини куражка киллэрэргэ. Еще ону тренерим кэлбитэ Отон били тренердаах буоллахпына били миэхэ быдан Эрэх-турах тирэхтээх курдук буолар күрэхтэһиигэ. Блин, кини сүбэтинэн, аматынан, кини истэммин оннук курдук. Да, ити истиҥ эҕэрдэ, онно кэлэр сыл эйиэхэ 25 сыл ситиһиилээх буоллар эҕэрдэ. Барыгытыгар өссө биирдэ махтанабын. Да, күндү көрөөччүлэрбит, икки күннээх тыҥааһыннаах боотурдарбыт киирсиилэрэ түмүктэннэ. Дыгын оонньуутугар бастакы саҥа тыыннанан ыытыллыбыт сүүмэрдиир күрэхпит кыайыылаахтарын хотуулаахтарын биллибит. Боотурдарбыт олус үрдүк таһымҥа таххыбыттарын илэ харахпытынан көрдүбүт уонна оттон кэлэр сылга икки хаалбыт сүүмэрдиир күрэх өссө күүстээх күүрээннээхтик ааһыа диэн биһиги эрэнэбит. Уонна канал көрөөччүлэригэр барҕа махталбын тириэрдэбин. Каналы көрөргүтүгэр, спорду өйүүргүтүгэр, чөл олоҕу тутуһаргытыгар кэлэр сыл эһиэхэ кыайыыны, хотуну, ситиһиини эрэ аҕаллын. Аныгыс сылга саҥа биэриилэргэ көрсүөххэ дылы диэххэйин.